Чӑваш Ен Лев Кураков академикпе сывпуллашрӗ. Сумлӑран та сумлӑ ентешӗмӗре, Раҫҫейпе Европа ҫӗршывӗсенчи наукӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне тата паллӑ политика вӑл ҫур ӗмӗр ытла ӗҫленӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн спорт комплексӗнчен юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Лев Кураков чӗри тапма чарӑннӑ текен хыпар халӑхшӑн ӗненме йывӑр кӗтменлӗх пулса тухрӗ. Пархатарлӑ шухӑшӗсемпе хӗмленсе тӑракан академик ырӑ ӗҫӗсемпе хавхаланса пысӑк ӗмӗтсемпе пурӑнатчӗ. Раҫҫей ҫӗршывшӑн питӗ пысӑк ҫухатӑва шанас та килмест. Усал, хӑватлӑ, ҫӗнтерейми чир Лев Пантелеймоновичӑн хӑватлӑ вӑйне, хӑватлӑ чӗрине, хӑва пурнӑҫа юратас хӑватлӑ туйӑмне ҫӗнтерчӗ. Эп ҫаплах тӑна кӗрсе ҫитейместӗп. Пӗлнӗ чирлине, пӗлнӗ ӑна сипленине, вилнӗ тенине пӗлсессӗн, паллах, тӗнче хуралса килчӗ. Ҫакӑнта уйрӑмах халяк тӑратӑн, ҫав видеосене пӑхатӑн, фотосене пӑхатӑн, ӑнланатӑн Лев Пантелеймонович Кураков мӗнлерех ҫын пулнине, унӑн шӑпи мӗнлерех пулнине ӑнланатӑн. Вӑл чӑваш халӑхӗшӗн мӗнлерех пысӑк пулӑм пулнине ӑнланатӑн. Манӑн пурнӑҫӑмра хамӑн Кураков пулнӑ. Вӑл ман пурнӑҫӑмри чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗри, чи хаклӑ ҫыннӑмсенчен пӗри. Лев Пантелеймонович 1943-мӗш ҫулта Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекре ҫуралнӑ. Ашшӗ пур ҫӗртех ҫурма тӑлӑххӑн амӑшпе кӑна ӳссе халӑх пурнӑҫӗнче калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрма пултарнӑ. Ҫур ӗмӗр ытла вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑрӑшнӑ, 20 ҫула яхӑн ректор пулнӑ. Ҫав тапхӑрта аслӑ шкул нумай ҫитӗнӳ тунӑ. Йывӑр лару-тӑрура тата йышлӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасене аслӑ пӗлӳ илме пулӑшса кашни районта тенӗ пекех Кураков университет филиалӗсемпе вӗренӳ центрӗсем уҫнӑ, студентсен йышне 9 пинрен 28 пине ҫитернӗ. Лев Кураков хӑйӗнчине пирӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн миссине илчӗ пуль тесе ӑнланатӑп. Ун ӗҫне вӑл ӑнланса малалла тӑсрӗ. Вӑл хӑй пуррипе, пулнипе пире ӗнентерет, чӑваш халӑхӗ вӑйсӑр халӑх мар, вӑл ӑслӑ-тӑнлӑ, пултаруллӑ халӑх. Эппин, ун йышши ӗҫ тума пултарас талантлӑ ҫынсем, тӗнче шайӗнче ҫыхӑну йӗркелеме пултаракан ҫынсем малашне те килӗҫ-ха. 90-мӗш ҫулсенче Лев Пантелеймонович йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫӗршыва ура ҫине тӑратас тесе те сахал мар тӑрӑшнӑ. Чӑваш АССРӗн Аслӑ Канашӗн, каярахпа Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ май республикӑна аталантарас тесе чылай курӑмлӑ ӗҫ тунӑ. Раҫҫее кризисран тухма пулӑшакан стратеги хатӗрленӗ. Федераци Канашӗн депутатӗнче, республикӑн вице-президентӗнче тата Министрсен Кабинечӗн председателӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Патшалӑх Пухӑвӗн Федераци Канашӗн сенаторӗ пулнӑ. Пирӗншӗн пуриншӗн те питӗ пысӑк ҫухату, питӗ пысӑк хурлӑх. Лев Пантелеймонович пурнӑҫран кайни, мӗншӗн тесен вӑл пурри, ун сӑмахӗсем яланах чунра хӗлхем тивлетсе пурнӑҫра хастаррӑн малалла утма пулӑшса пыратчӗҫ. Питӗ нумай шухӑшсемччӗ, тӗлӗнмелле ӗҫсемччӗ. Ӑна каласа пӗтерес те ҫук паян. Вӑл пирӗн патшалӑх та ӑна хамӑр халӑхшӑн тӗрӗс шутласассӑн эпир ӑна хака пама пӗлмерӗмӗр. Юлашки ҫулӗсенче Лев Кураков Мускав, Хусан тата Европӑри аслӑ шкулсен хисеплӗ профессорӗ тата академикӗ пулса ӗҫлерӗ. Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейине, ваттисен канашне ертсе пычӗ. Вӑл тӑрӑшнипех Шупашкарта Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ, районсенче культурӑпа патриотика центрӗсем уҫӑлчӗҫ. Вӗсенче ҫӗршыв шайӗнчи форумсем иртрӗҫ. Пирӗншӗн вӑл тӗслӗх. Вот мӗнле килнӗ чӑваш ачи ялтан килнӗ, ҫавӑн пек улӑп, хӑйне евӗр улӑп паян пулса тӑрнӑ, пӗтӗм халӑх хурланса ӑсатать. Маншӑн тата пирӗн ман шутпа чӑваш ачисемшӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ. кӗнеке тытмалла та ӑна вӗренмелле, вӗренмелле, вӗренмелле. Лев Кураков ҫӗршыври пин ытла наука ӗҫӗ ҫырнӑ иккӗмӗш ӑсчах. Ун ячӗпе тӑван ялӗнче урам хисепленет. Ҫавӑн пекех сумлӑ академик Шупашкар, Канаш, Улатӑр хулисен, Патӑрьел, Елчӗк районӗсен тата Чӑваш Енпе ытти регионти уйрӑм ялсен хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫнӗ. Ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ, пысӑк вӑй-халлӑ ҫынччӗ. Унпа калаҫма лайӑхчӗ. Вӑл пурнӑҫа юрататчӗ, илеме хаклама пӗлекен ҫынччӗ. Питӗ пысӑк кӗтменлӗх пулчӗ. Аякри тӑвансем те пирӗн Сувар хаҫата ҫырса пӗлтереҫҫӗ хӑйсен тарӑннӑн хурланнине. Хисеплӗ ӑсчах ҫӗршыв умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена, Чӑваш Енпе Раҫҫей Президенчӗсен премийӗсене тата ытти чылай сумлӑ наградӑна тивӗҫнӗ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсем вилӗмсӗр. Лев Пантелеймоновича Владимир ывӑлӗ ӗмӗр канлӗх тупнӑ Явӑш масарӗнче пытарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Евгений Данилов.